Tere, tere hommikust! Alustame saatega Mis uudist. Loora on siin värskete uudistega ja võibolla kõige värskemat uudistega on meil siin hoopis Olga. Tere hommikust, Olga Temnikova. Tere. Temnikova ja Kasela galerii siis juhataja ja omanik ja kuraator. Ma arvan, neid sõnu võiks sinna panna veel palju rivvi. Mis on uudist? No, kunstimaailmas on alati uudist. Eriti, kui sul on galerii ja seal on 15 kunstnikku, siis kogu aeg on... Ma mäletan, kui ma alustasin Müürivahe tänaval, meil oli kontor. Ja siis ma istusin, vaatasin ekraani, mõtlesin, kuidas teha nii, et mu kunstnikel oleks näitusi. Et nagu mitte midagi ei toimunud, see oli 14 aastat tagasi. Ja praegu ma kultiveerin, meil on newsletteris selline lõpp. Hästi palju linke muidugi, selles see läheb spämmitid. Aga ma konkreetselt ma panen kõiki uudised, et kõik, mis toimub kunstnikel. Ja see on selline scroll. Nii et valime. Nüüd siis võtame selle sealt spämmist välja ja mida sa eriti esile tooksid? Mis sul praegu galeriis püsti on? Praegu on Ukraina kunstniku näitus. Esimest korda me näitame kunstniku, kes ei ole meiega ja kellega me ei ole töötanud enne, kui ta on lahkunud meist. Ta oli 70, kui ta Eestis kolis. Me saame neid pilte vist vaadata ka. Ja, kes ta on ja mis tema pilte ise loomustab? Nina Vinnik. Ta on naiivkunstnik, amatöörkunstnik. See on vist ka esimene kord, kui me näitame kunstniku, kellel ei ole kunstiharidust. Aga me tegime seda koostöös Ukraina kultuurikeskusega, kes on tema arhiivi haldanud ja hoidnud, noh, et ta on lahkunud meie seast 2011 ja siis põhimõtteliselt 13 aastat see oli kuskil riiulis. Aga kuna nende väärtused, kultuurikeskuse väärtused on sellised, et inimelu on precious, siis nad on säilitanud neid niisama. Kui nüüd võtta seda, et üks tavaline inimene praegust, kes siis nagu alati vaatab, teab kunstist niimoodi, et on see vanaaegne kunst ja siis on see moderne kunst. Et kui ta nüüd tuleb teie siis galeriisse, mis, ütleme, milline peaks olema see mõte, mida ta siis kaasas võiks kanda, kui ta vaatab neid maale? Ma arvan, et ta ei pea mingit mõtet kaasa kanda, ta peab seda vaatama, mis on. Ja ma olen vist seda juba, see oli hea tsitaat, et kõik kunstid on kaasaegna, see isegi ei ole minu tsitaat. Et lihtsalt küsimus on kvaliteedis ja me üritame näidata kvaliteetselt kaasaegna kunsti. Ja see on tegelikult naiivne kunst, mis on inspireeritud elust või ongi elu ise, et seal ei ole vaja mitte midagi juurde teada. Kuigi ma ütleks, et kaasaegna kunsti vaatamiseks ka ei pea väga palju. Nagu, okei, saali teksti võib lugeda. Aga miks sa selle näituse ikkagi välja panid? Sest... Ma arvan, et me võiks Ukraina teemat nagu pildil hoida. See on valuline suur teema minu jaoks ja ma üritan... Aga Ukrainas on elusaid kunstnike, kes teevad seda kõige kuumemat Ukraina kunsti väga palju. Teevad või? Ma tunnen väga paljud Ukraina kunstnike. Need, mis mulle tunduvad kvaliteetsed, need on kõik väga kinni. Et ma teen koostööd Ukraina galeriidega ja mul on ju mingit päris mitu juttu jäi nagu seisma, sest lihtsalt neil toimub nii palju. Ma ei hakka detailidesse laskuma, aga põhimõtteliselt... Siis mul tuli meelde, et oota, oli ju see kunstnik, ma kunagi nägin, et oli nagu äge ja siis kui ma olin noor, ma siis ei arvanud, et ma saan nagu läbi suruda seda. Vaata, kui sul on mingi 3-aastane galeriis, sa ei saa öelda, et noh, eriti see teeb segast nagu mingit sellest, et naiiv kunst, nagu mis, et siis ma praegu tundus, et see on õige, tal oli aega. Ja me võtsime ette, arhiveerisime kõiked asju ja siis see näitus läheb edasi natuke teissugusel kujul koondase keskuses. Need aitsid meid väga palju. Viljandisse siis. Jah, nad on siis naiivkunsti Eesti spetsialistid ja ma loodan, et ta läheb edasi maailma. Et see tegelikult on, kui ma näitsin Mari Valikile seda kunstniku, ma olin, tunne oli väga uhke, sest ma ikkagi sain õigesti aru, et see on päris geniaalne leid. Siis sa oled kaasa toonud ka sokid ja need ei ole nii sama sokid, vaid sinu kohe mitu asja. Siiteks on kunst, on nii. Sul on pusja peal sama asi, et siin, ma saan, et üks mees hoiab meest süles või siis on üks naine hoiab naist süles, ma ei saa aru. Aga mõte on siis selles, et need on siis abielu võrdsuse sokid. Just, jah. Ma mõtlesin, et hea uhke tunne on, et vahepeal ma olen uhke meie riigi üle, et vahepeal ei olnud nii selged ajad. Et siis, kuna me näitame Eestit väga palju rahvusvaheliselt ja tihti meilt küsitakse, et kuidas läheb ja liberaalsed väärtused. Ja siis kohe, kui see uudis tuli, siis me kohe panime töösse. Sokid? Me mõtlesime, et kuidas, et meil alati on vaja jõuludeks mingid asju ja üldiselt mulle meeldib merch. Ja ma tavaliselt ma olengi nagu üle nii merchis, mingi Tommy Cashi merch ja tähtsaid kunstnikes ja seal on... Aga need lähevad, ma saan osa, Kumusse müüki, nii et Kumu võtab siis need abielu võrdsuse sokid teilt müüki. Kas teile siis Kumuga selline koostöö või mis?
no põhimõtteliselt Kumuga meil on kogu aeg koostöö. Mm-hmm. Ja, sest meil on galeriis parimad kunstnikud ja Kumu tahab neid vahepeal näidata. Mul on lihtsalt kiire küsimus, et kuidas siis sinu töö välja näeb? Et noh, ütleme, mina ajakirjanikuna, mul on ütleme selline, et noh, et kui kirjutan, siis ma tean, et millal leht läheb trükki või siis näiteks, et millal võiks olla veebis see aeg, et minu lugu võiks minna. Et, aga kuidas sa just neid kunstnike siis paned nii-öelda tööle või et kuidas see käib? Või nad ütlevad sulle, et no nii, sai valmis, idee on olemas, tahaks nüüd kuu aja pärast saada galeriisse. Et... Ei, no jah, selles mõttes, et väiksed galeriid nagu meie. Võrreldes näiteks muuseumitega me oleme oluliselt kiiremat, et me saame väga värsket asju sisse võtta, et ma vahepeal siiski helistasin kunstnikule, et mul on siin üks auk tekkinud, et äkki saaks, noh, sa saad, no, Kumus on nagu kaks aastat plaan, et nad ei saa väga värsket. Aga teisit, kui nagu teisest kuidas vaadata, siis tegelikult kunstimaailm on üks suur infra ja seal on väga palju tegureid ja me oleme lihtsalt suga toetav süsteem kunstnikule, et me mõnikord teeme neid näituse ja müüme nende asju, aga tegelikult kuraatorid ja muuseumid on need, kellega kunstnikud teevad koostööd ja siis meie lihtsalt pakkume nagu tuge, et kui tuleb muuseumi näitus, siis me aitame, ma ei tea, veel pressiga või toome kedagi välismaalt, et kirjutada või müüme neid asju, teatame kogujaid, et selline, noh, kui kunstnik läheb kuhugi residentuuri, siis me ka mõtleme, et okei, et sellel alal on meil sellised kontaktid, lähen kohale ja vaatan, toon inimesi kohale, et see on selline nagu no, aga kas, ütleme, kui, kuna te ikkagi Kumusse teete, siis ütleme, sokid ja teised kõik merch ja näitus tuleb, et kas tegelikult Kumuga ei ole seda konkurentsi või... Päris ausalt. Võtta kunagi infra Eestis oli selline Kumu või EKM ja kunstnike liit ja kõik tühi maa. Et kui me oleme tekkinud ja ma üritsin näidata, et, et ma tahan teha rahvusvaheliselt ja panen oma rõhku sinna ja teeme koostööd, siis oli nagu selline... No. Aga nüüd vist enam vähem, jah, selles mõttes, et muidugi Kumu teeb ka oma merchi, aga selle projekti puhul meil oli juba tehtud esimene batch, meil olid roosad. Mm-hmm. Roosad, vipsokid, nüüd on kõik siis lausa läbi. Lillad. Jah, nüüd on lille. Mm-hmm. No selge. Vaatame värsked uudiseid. Uudistest tegelikult tahaks esile tuua, et mitmendal kohal ta siin on praegu. No seal ütleme top 10 sees ikkagi. Alustame millegagi, mis ei ole Ukraina ja mis ei ole kuidagi halb uudis, vaid üle pikka aja on üks mega positiivne uudis. Uued mõõtmised tegid Eesti 95 saare võrra rikkamaks. No näed, me oleme suur riik. Meil on nüüd saari nii, et kui enne meil oli saari 2222, siis nüüd on meil 2317, nii et lätlased, sorry, kui te olete endiselt seal nulli peal, siis meil on üle 2000. Võiks ettevõtta ja mõõta. 2300. Võtta, mis on kõige huvitavam. Selle juures me veel kaotasime oma pindalalt 4 ruutmeetrit ja, või ruutkilomeetrit. Oota, palju meil jäi vähemaks? Meil jäi 4 ruutkilomeetrit jäi vähemaks meil maad, aga saari tuli juurde. Ühelt poolt tõuseb, teiselt poolt langeb. Me oleme tõeline saaremaa. Mingi granuleerimine toimub. Ja, kuidas sul suhe on saarte ja merega? Väga hea. Mm-hmm. Naudid, merd. Taad Veneetsiast rääkida. Jaa, me jõuame sinna teemasse, sest et Veneetsia biennaalile ju läheb ka üks sinu galeri kunstnik ja sinna me varsti jõuame. Aga ühesõnaga, see on nagu vahva selline edulugu. Nüüd kui vaatame Postimehe siin klikitud uudiseid, no siis loomulikult kui on tüli ja on kuulsad nimed mängus, siis see alati on... Väga-väga ees. Eerika Salume kirjutas siis oma sotsiaalmeedias, et teda paluks oma tütrega mitte seostada, sest et lihtsalt tütre uus pere ei ole siis lasknud neil oma vahel suheldagi õigupoolest. Et selline väga keeruline sasipundar, aga loomulikult ka Ukraina teema on väga populaarne ja Rainer Saks suudab ikkagi ilmselt siis ka toimetuse abiga panna selliseid lootust andvaid pealkirju. Me peame selle eest küll nagu tunnustama Rainer Saksa ülevaateid ja Postimehe toimetust. Et noh, see nüüd on küsimärgiga küll, aga siiski, et kas tõesti Hiina asus siis Venemaad survestama, sõda lõpetama ja küsimus on puhtalt majanduslik. Nimelt 3 Hiina suuremat panka piirasid oluliselt võimalust teha Venemaalt makseid nende pankade kaudu. Ja kuna Hiinas ei toimu asjad niimoodi ise, siis ilmselt tulid need käsud kusagilt kabinetist ja see on üsna poliitiline surve, nii et noh, mine sa tea, äkki tõesti siis see Hiina siis kuidagi suudab Venemaale mõjuda sanktsioneerivamalt kui lääs.
Ja nüüd kui vaadata, mis puudutab siin meie oma, eks ole, linnaruumi, siis meil on siin näitus nimega Hetk. Need on need siis pildid, mis on tehtud, just mis me praegu näeme ekraanil, mis on üles pandud meie siis mägedele. Nendel kunstnike poolt on ma saru tehtud ka pilte tõsi sinna kalamaija ja sellistes öelda, vähem tiheda asustusega kohtadesse, aga no, kõige mõjusamad on nad ikkagi sellistes kohtades. No, kunstiprojekt, mis on tekitanud sel nädalal kõvasti furgooni, furoori. Palju õnne kunstnikele. Ja, mis sinu tunnetus oli, kui sa seda nägid? Meil oli jah sõpradega chat ja minu terapeudist sõber, kes on elab Saksamaalt, arvas, et tema arust see ei pääse nagu mõjule nendele inimestele, kelle see ette nähtud on. Et no selge see, ma arvan, et ainuke funksionaalsus sellel võiks olla rääkida Venema toetajatele sellest, mis see tegelikult tähendab pikas perspektiivis või lühikeses. Aga ma ei usu, et see mõjutab neid. Kas sa näed, et see kunst on siis nagu selline sihtrühma kunst või? Ei, no vaata, tegelikult ta lõi laiema sihtgruppi ja siis me kõik saime nagu rääkida sellest kui lahe. Mm-hmm. Et kui tore projekt on ju, et hästi paljud olid ikkagi ühel lehel. Nagu samas ma saan aru, et keegi taha näha koledat kunsti, keegi taha seda oma magamistuppa panna. Ja nii edasi, aga see ei olegi mõeldud otseselt magamistuaks, kuigi why not, kui te peaksid minu magamistu. Seina. Aga kas seda saab müüa üldse? Ütleme, et kas nendel kunstnikel, kas neil on nagu võimalus seda, ütleme, suure raha? Kas nüüd sellest saab rikkaks? Ma arvan, et nende nimed võibolla lihtsalt jäävad inimestele meelde ja nad peavad lihtsalt hoidma seda taset, vaata, et sest igakord ei õnnestu kunstnikel teha sellised asju. Ja ma ei kunstnike esimest korda elus nagu nende nimesid olen kuulnud. Googeldasin, vaatasin. Nad on pigem nagu illustraatorid. Kui nad ütlesid, et päris palju tööd nad tegid ka ilma AI-ta, siis ütleme, ma siis usun, kuigi sõltub võibolla neil oli lihtsalt tasuta versioon, vaata, ja eest siis pidi käsin siis tegema. Aga ma arvan, et kui kunst või whatever visuaalne projekt ületab uudise küünist ja inimesed sellest räägivad, siis noh, see on õnnestunud. Kas see on kunst või see on pigem selline vaatajat isegi nagu sotsiaalkampaania? No, pigem on ju. No. Me olen ju, meil on, noh, tegelikult graafiline disain Eestis on nii kõrgelt asemel, et me oleme näinud päris mitmeid edukaid selliseid projekte. Et, aga no, kus see kunst on ju, et praegu... Aga kus on kunst, tõesti, kus on kunst? Just, et kus see piir on. No, üldiselt räägitakse, et kunst on vaba, vaata. Et siin on selline, ta tundub nagu natuke selline funktsionaalne, et täidab mingit funktsiooni. Aga samas jällegi, no tekst ei ole, otseselt ei ole selline nagu brainwash in your face. See, no, sellepärast targad inimesed selle vast räägivadki, et see ei ole nagu nii full frontal, et Putin on halb. Aga see on siis tarbekunst või? No, design on tarbekunst. Yeah. Selles mõttes, et need mõlemad kunstnikud on, üks on stsenograaf, teine designer, ma ei tea, mida ta täpselt õppis. Aga, no, aga miks mitte? Selles mõttes mõnikord fashion on ka nagu, no, praegu need piirid ei ole nii väga selged ja mulle see meeldib. Et mõni kunstnik, näiteks praegu live fashion kunstnik, kuidas on moe kunstnik, tal on Arsi projektiruumis väga ilus näitus. Et palun mingi vaadake ja siis otsustage, kas see on kunst või see on mood. Noh, samamoodi siin. 24. veebruar on kahe tähendusega päev. Loomulikult me ei lase seda endalt ära võtta, see on meie päev, aga 24. veebruaril algas ka siis täiemahuline sõda. Ja samal päeval nüüd siis, mis on siis laupäeval, siis üks teine moodsa kunstimuuseum, kes meil siin Tallinnas on ja Rotermanis asub, selle nimi on siis Poco. Nemad on siis maale toonud Banksy, kes on ilmselt siis maailma kõige kuulsam tänavakunstnik. Tema siis sellise video kokkuvõtte nendest piltidest, mida ta tegi Ukrainas ja lausaga Butšas. Ja ma saan aru, et sa oled isiklikult näinud Banksyt Butšas. Ja siis ja veel teistes moodi linnades seal lähedal ka, et suvel, kui oli Eesti lastaja avamine Ovrutšis, siis me käisime seal kohal, TV3 oli ka Delfi ja siis ERR ja võt, see oli selles suhtes oli ta ikkagi nad ütleme need siis, ma ei tea, seda vist ei saa päris graffitiks ka nimetada, aga noh, nagu graffitikunst, väga ilus graffitikunst, ma nüüd ei teagi. Noh, nagu, et ta oli ikkagi nad niimoodi ära pannud või noh, ära peitnud, ära maalinud, et sa pidid neid otsima, aga kui sa märkasid, sa tunnete kohe ära,
Ja selles suhtes oli huvitav, et kui me läksime liiga lähedale, seal siis ajakirjanike ja video- ja fotograafide kamp läks liiga lähedale, siis tuli häire. Ja lihtsalt, et nagu üle terve selle rajooni, no minu arvates vähemalt ja me kõikide arvates oli, et no nii, nüüd tulevad Ukraina politseinikud, võtavad meid kinni, häire käib. Et jah. Tegelikult täiesti kreisis on nagu meta, selles mõttes, et häire Ukrainas võiks tähendada ju seda, et toimub pommitamine. Nüüd teine häire seal peal on siis, et kui on tehtud kunst pommitamise rusude peale, siis tuleb veel sulle häire. See on ikka täiesti ju... Nagu Mona Lisa. Jah, ja, umbes selline juba tase. Banksi tõi lisaväärtust varemetele. See on, ei, no eks ta vist enam-vähem niimoodi ongi, aga jah, kui me enne vaatasime sinuga mõningaid pilte, siis sa tegelikult ütlesid päris hästi, et tegelikult need varemed kõnelevad ikkagi palju rohkem kui see kunst seal peal. Aga see ei vähenda seda, et ikkagi 24. veebruaril Tallinnas näeb siis Rotermanni kvartalis õhtul kell 18 on siis esimene seants ja ma saan aru, et igal pool tunnil on siis see 17 minutiline filmikene nendest kunstiteostest, et kindlasti, kes on Tallinnas liikvel, tulge vaadake ja ta on veel paar päeva jookseb seal Poko sees ka. Nii et no, igal juhul on see nagu suur sündmus. Kas Banksy on sinu jaoks juba kredibiliteedi minetanud vana asi, nagu Michelangelo ja Banksy? No jah, selles mõttes, et ma ei saa aru, et ta tegi ju ka igasugust Palestiina asju ja nüüd on Ukraina ja siis sa ei saa aru, kes keda nagu promob seal. Ja... No tema asju, vaata, graffiti kunst on tänava kunst. Tema asju müüakse oksjonitel ja mingi terve suur tehas seal midagi vorbib, nii et noh. I think he's a nice guy. I'm sure he's smart. Ja ta ei tunne mind ja võib-olla ei saa kunagi mind teada, nii et mis minu arvamus. Ma arvan, et on suur kunstnik ja nähtus. Ja... Kuule, kas sa tead, kes Banksy on? Saad sa meile saladuse? Nii mitu uudist oli selle kohta. Ja, kas on teada või? Mingi dude, noh. Lihtsalt mingi dude või? No see ei saa olla lihtsalt dude, kui ta nii head ideed on. Ja lihtsalt suva dude ei saa olla. Kõik me oleme suva dudeid tegelikult. Aga kas teda on liiga palju? Ütleme, et kas tegelikult kunstnik tänapäeval peaks võtma sellised üks suur teos aastas või siis tootma? Ja see ei ole minu otsustada. Ma arvan, et peab nii palju kui tuleb, peab tootma ja inimestele tuleb peale. Ja nüüd on meil lihtsalt, ma mõtlen, et meil on linn varemid täiselt, meil on siuksed varemid ja sellised varemid. Ja siis näeme veel Butša varemid, kus peale tehtud kunsti. Ja tegelikult sellist, ütleme, et noh, et siin peab täitsa proovima kaineks jääda selle kunsti plahvatuse keskel. Mulle meeldib kunst, nii et... Aga sulle meeldib, jah? No ikkagi. Ma arvan, et kunst ei tohi nagu olla mugavustsoonist. Vaata, tihti mul tuleks, et sellist, vaata, ma juba ütlesin, sellist kunsti ma magamistuppa ei paneks ja sellist ma ei paneks. Siis mõtlen, et okei, ükskõik, mida sa seina ei pane, paari nädalaga, see on tapeet, on ju. Ja sul on valik, kas sa paned midagi, nagu mis tegelikult on kunstiajaloo osa ja sa toetad päris kunsti või sa paned mingit leeget. Juura sinna ja sa nagu nii ei märka seda. Nii et, okei, sorry, üks selline mõtled ära. Kui palju kunagi siin, ma ei tea, võib-olla praegust ka on sisekujunduses olid need väga moodsad sellised, et on mingid fraasid, mingi filosofiline lause printitud valgele paperile ja siis pandud sinna see raam ümber ja seina peale. Et kui sa käisid kellelgi külas, kas siin häirisid need? Ainult instast nägin selliseid. Sellistele inimestele küll ma... Ei lähe. Elu on liiga lühike. Aga ma arvan, et kui juba midagi seinas on, siis see on algus. Inimene tunneb, et midagi peab seal olema. Ja see on selline placeholder. Ja I would give them a chance long term. Aga kui nüüd mina alustaksin nüüd kunsti ostmisega, siis mida sa soovitaksid? Et milline võiks olla selline esimene teos? See on väga põnev teema, sest see noh, see ju peegeldab sind, on ju sinu kogu, on sina. Ja siis sa pead tegema seda need mingit esimest valikut. See on nüüd väga põnev nagu dialoog endaga. See on nagu terapeudi juures käimine. Ainult, et terapeud lihtsalt see raha nagu läheb. No kuigi sa investeerid endase muidugi, aga ma mõtlen, et see on nagu investeering selline, et sa paned seina ja see hind tõuseb. Ja... Aga no ma lihtsalt soovitan minna näitustele, Kumusse, galeriidesse, lugeda tekste, vaadata, mis sind kõnetab, ei ole vaja kiirustada. Ja alati, kui sa tahad midagi osta, vaata, kas näiteks EKM on seda kunstniku ostnud. See on minu arust on kõige lihtsam viis kontrollida, kas see on hea kunst. Tulge väga hea vihje. Kas EKM on seda ehk siis, kas Eesti kunstimuusium on kunstniku ostnud? Nüüd me saa, aga jah. Kukamäegi ainult varajane on nende kogused lihtsalt. Selge, selge. Nii,
Veneetsia Biennaal tuleb siis, mis on pari kuu pärast juba või? Aprilli lõpp. Aprill 19 on meie paviljoni avamine, muidu 17 aprill. No, siis on kahe kuu pärast juba. Oled seal kohal, sest et sinu üks kunstnik, kes Edith Karlsson on see kord Eesti esindaja. Mis ta välja paneb? Oh my god. See on selline tema EKKM-i näituse jätk. Selline sakraalne, antroposteenile orienteeritud. No, teda huvitab loodus ja mida me sellega teeme. Ja inimesed ja muidugi loomad ja läbi loomade mingi inimeste lugude jutustamine. Mm-hmm. Ja see koht on väga ilus. See on Ferrovia ehk raudtejaama kõrval üks kabel. Oh. Et see koht on õudselt toetav selle projektile. Pidi olema niimoodi, et ühes ruumis, seal on nagu põhimõtteliselt üks suur ruum ja siis kaks väikest. Ja siis üks väikses ruumis on põrand on katki ja sa põhimõtteliselt näed vett. Ja kui see kui mööda sõidab vee takso, siis see vesi nagu tõuseb. Et see on lihtsalt nagu selline Veneetsia pisike metafoor ja meie maailma pisike metafoor. Ja siis selle sisse ta saab integreerida väga võimsed projekte. See on multifiguraalne, väga erinevad meediumid, hiilaslik tiim. Ma juba tahaks minna kohale. Palun minge. Jaa. Veneetsia Biennaal, kui pikalt ta kestab reeglina? Mingi novembri alguseni. Ah, nõnda, see on ikka pool aastat. Ärge lügastuge, see nii, see jõuab kohe. Kohe ei pea minema. Millal võiks olla see rahulikum hetk? No, augusti lõpp. Septembri algus, ma arvan. Ma oleks sedagi sellist samamoodi pakkunud, sest suvel Veneetsiasse, sest väga mina ei tahaks. Palab, aga seal on Lido, sa saad alati minna vaatu. Tõsi, jaa. Kuulge selle mõttega, et Veneetsias on Lido. Võibolla seda lõpetamegi. Suur, et jah sulle tulemast. Mitte restoran. Ja ei aru saada, et seal on rand. Seal on rand. Suur, et jah sulle tulemast. Edu kunsti asja ajamisel rõõmal siin näha ja siis sokid jalga. Aitäh, kutsusite. Sokid jalga.